Под ним вода не степенется, под ним вода не степенется. Ой, яке налетел, ой, яке налетел, як налетел сизою лишок, як налетел сизою лишок. Разбил стадо, дай разбил стадо лебединое, разбил стадо лебединое. A de kust chodzi, tam żyto rodzi. De kust ta nie bywaje, tam żyto wylagaje. A my zbierajemy dla kusta na czerewiczki. Bo kust w tym rokowi duma je zamąż wychodzić. I trzeba na czerewiczki. Bo tutaj nawet miech nosi to. Oj, zaraz przyjdę. Tak że czym chata bohata wasza, tym my będziemy rady. Masz jakieś drobne pożyczy 20. No to dawajcie, Pożycz mi pokażę, 10. coś daci kustu, to dawajcie.